Morning teenage muliuli. Lero tukupita ku Flushing ku mzinda umene uli ku USA. Ku Flushing ndi Chinatown ya ku USA. Amaicha biggest Chinatown pa dziko lapansi. Kuti ndi town yomangidwa ngati kuti ku China. Ati kamakhala ngati kuti ndi city ndithu. Kumakhala ngati ndi ku China koma ili ku Queens ku USA. Ma Chinese oneyo ndolo chizungu samadziwa amathawu makhala bwinobwino. Dzaka opanda vuto china chilichonse amachipeza mzinda wawo umenewo ku Flushing iko. Nde ngati muli nacho chakumwa tachinyamuleni ticheze. Msikana uyu dzina lake ndi Heiyan Deng. Heiyan anabadwa chaka cha 1990 mu January. Nde anachoka kwawo ku China kupita ku USA. Koma analibe mapepala, analibe mavisa chani. Nde moyo wake unali wovutirako ku nkhani ya ntchito. Nde amakhala ku Flushing iko. Kuma Flushing iko ntchito zake amagwira ma night club chani pena makhanga kuti zogulisa thupizi. Ndizomwe amapanga iti ma club. Amakonda za TikTok, kuposita ma video pa TikTok chani. Ma video amene amaposta, amapanga post ma video zoma zionesa ngati kuti ndochita bwino kwambiri ngati kuti akukhala high life. Koma chilungamo chake chino choti analibe ndalama kwenikweni. Nde mu chaka cha 2021 anapeza kuti anakumana ndi mnyamata wina kumene amagwira zintchito zake zogulisa thupizo. Mnyamata dzina lake Justin Lee, nayenso anali Chinese, anali ndi zaka 26. Nde iye anamkonda kwambiri Justin uja. Fa Justin anali ndi citizenship ya ku USA, komanso analochokera kolemera kwambiri. Makolo ake Justin anali ndi restaurant ku Flushing komweko, koma restaurant ya pamwamba zinthu zoti zowayendera. Nde anamukonda kuti mamuna wa ndalama uyu, mwinanso visa ichokera pomwepa kukhazikika kuzokhala pomweko. Nde Justinso ndi anatengeka adeti amdalama amampatsa chani. Anapezeka kuti anthu amasiyana zaka zingapo. Justin anali zaka 26 pamene Heiyan anali ndi zaka 31. Kachibwezi kakupitirira mpaka na iye anamba majambula ma videos apa TikTok. Osati TikTok koma kuliso TikTok yawo ku China. Ali ndi version ya TikTok yawo. Nde amapanga post zinthu kwambiri pamene popo. Ma videos umachita utakasuka choncho eti. Koma chilungamo cheni china choti ngakhala matakasuka choncho Justin analokwatira. Mkazi wake anali zaka 22 wa chi-Mexican. Sanali Chinese, anali Mexican. Anaiso ndi ana awiri. Naye banja lokhazikika licha loti makolo ake a Justin anawagulira nyumba. Kwagulira kashi. Nkuwapatsa nyumba nayi. Basi ziyazoneka kuti kabanja koyenda so zabwinobwino. Nde Heiyan akaona zimamugunda kwa basa. Amaganiza kuti mkazi wa mtundu wina azichita kusangalala chonchi. Mamuna onena kuti ndikukondana naye chonchi. Iye imene amaonera ndi imene amagwirizanira naye Justin amaona kuti zimenezo zikuyenera kukhala za iyeyo. Ndipo amaona kuti iyeyo Justin amakonda kwambiri. Samamvesesa kuti akukhala bwanji ndi mkazi wina. Nde iye anamuuza Justin uja kuti umusiye mkazi wako, ukwatirane ndi ineyo. Nda Justin anaziona nkuseka kuti zosewera zomwezi mukuzitenga kuti mpaka ndikasiye banja langa. Sindingasiye banja langa. Mpaka narana yambana kukangana pamene pacha chani. Kena usiku lina Heiyan anachita kumpitira ku nyumba kwake komwe kukagogoda pa khomo pa Justin. Mkazi wa Justin usegula chiseko kuti ndi ndani. Iye uja basi kubwera pamene pachapa kumakhuwa mpaka na anthu kuyamba kumenyanapo. Anamenyana mkazi wa Justin ndi Heiyan uja mpaka kunabwera polisi anamutsekera Heiyan ndi Justin yemweyo. Kenako anawatulutsa. Ndekakakhala ngati kuti kachibwezi kachakasokonekera. Koma Heiyan amamfunabe Justin kuti iye mamuna uyu yekha sindimusiya ayi. Anamfunisisa kuti kumayesera kumpanga convince kuti umusiye mkazi wako. Koma Justin amanena kuti izozo ndesi zingatheki. Ngati mufuna kukhala chibwezi mukhoza kukhala chibwezi, koma mkazi wanga sindingamusiye. Nde Heiyan anamuuza kuti nde ngati ufuna kuti chibwezi chithe undilipira, undipase break up fee. Ndalama yake yoti mundilipire ndi $500,000. Nde Justin uja anasekaso kuti mpaka ndilipiraneso ngati zake zomwezi. Nde anthu aja nkumakhala ngati akulimbana eti. Nde amangokanga nabe to and from. Koma a Justin aja amapita kobe kwa Heiyan uja. Nde anapezeka kuti anazazindikira mkazi wa Justin uja kuti Justin akumayankhulabe ndi Heiyan uja komanso akumapita kobe. Nde anapsa mtima. Mu September 2021 nkumuthamangisa Justin uja upitirizabe tuluka zipita. Justin uja nkuchoka. Justin atatuluka anapita straight kwa Heiyan.
ali kumene kuja kusangalala kunjoya kutani. Kenako mkazi wa Justin amayembekezera kuti amuna aje amuimbira foni kaya pepesa atani, anangodabwa kuti si tsiku loyamba lachiwiri lachitatu kuyesera muimbira foni kupeza kuti foni yake ija sikutheka ndi komwe. Ndi anapita ku polisi kanena kuti Justin namuthamangisa ku nyumba koma sakuyankha foni, chimene chili chodabwitsa mmene aliti sizingatheke kukhala osayankhula ndi ana aketi. Ndi apolisi ananena kuti ndi mugaza kuti angakhale kuti ndi iye ananena kuti pali mzimayi uyu mtsikana uyu dzina lake Heiyan Deng wakhala panga naye chibwezi kapange ni cheki. Ndi apolisi ananyamuka kupita adi ku flat ya Heiyan. Anafika anapeza roommate wa Heiyan uja akuti chipinda cha Heiyan ndi ichi. Apolisi kuyesera kugogoda chitseko chinayi chokiya, anamuimbira foni Heiyan, kumuimbira foni Heiyan sanayankhe foni. Ndi apolisi anaphwanya chitseko chicha kulowa, anapeza magazi mchipinda, nkuona pa bedi pali mabedi chito kulunga koma kuoneka ngati pali munthu. Atavundukula anapeza kuti Justin uja waphedwa, waomberedwa mmutu koma Heiyan kulibe. Ndi anamusakasaka Heiyan osatheka, muimbira foni osatheka. Kenako anapeza kuti Justin uja amene anapita uko anabwereka galimoto yanzake imene mkazi wake anamuthamangisa. Fasa anafuna kutenga galimoto ku nyumba, anakabwereka galimoto Audi yanzake. Ndi anafufuza apolisi kuti mwini wake wa Audi ndani. Atampeza anamuza munthu uja kuti tikuganiza kunena kuti Heiyan watenga galimoto wathawa nayo, ndi uyuze locking system uyiloke. Ndi anayiloka galimoto uja, technology umatha kuyiloka galimoto osasunthaso. Anayiloka galimoto ija nkuyipanga loketi kuti inali kukapaki ina yake kuti ali hours away kuti munthu uyo ali njira mothawa. Ndi anayilondola komwe kunapezeka kuti kwayima galimoto kuja, anangoyipeza galimoto ija mukapaki koma Heiyan mulibemo. Ndi atafunsa akapaki aja kunena kuti CCTV anapeza kuti anamuona di Heiyan uja kuti watuluka galimoto muja itayima itakanika kuyenda itachitidwa loko, koma anakwera galimoto ina Honda kainali yandani kayanaba, anangokwera galimoto ina yake Honda nkunyamuka kumatani kumapitirira kupura kuthawa. Ndi apolisi anadziwa kuti munthu amene tikumusakasaka wakwera Honda. Ndi anamba kumusakasaka kuti walowera kuti. Kena kunamba kumatchuka timphekesera zoti yayi Heiyan wathawira ku Canada chani. Ndi apolisi atafufuza amacheka foni yake ya Heiyan ija amayichita track kuti ikuchita ping maseo tawa ake ati. Anapeza kuti zinayi zabodza za Canadazo, zinayi zofuna kuti angwachedwesa apolisi pamene iye akuthawira kwina. Ndi apolisi anazazindika kuti munthu uja wakhanga takuthawira ku Mexico, kuti akakangolowa ku Mexico walowerera sampezaso. Ndeka tinene kuti tsoka ilo kaya mwayiwo mzimu wa anthu ena ndiwoopsa kwa basi, mzimu wa Justin liwo. Galimoto yomwe anakwera Heiyan idapezeka kuti inangophulika matayala awiri pansewu. Iyo uja anayima nanga sakanapitiriranso, galimoto yaphulika matayala. Ndi polisi wina amayenda zake mbali ina, zimayi anayiona galimoto ija nkukhota kupita komweko kufusa kuti tikuthandizeni chavuta nchani matayala ujala matayala anga aphulika. Mpolisi uja kuti okay ufuna ndikuthandize. Ndiye uja ananena kuti ayi nanga ndiye kuti obviously amaopa apolisi kuti apolisi samafuna kuti mpolisi ampeze. Anatangosala 4 hours yokha kuti akalowerere apite mu Mexico. Ndi anamuza mpolisi uja kuti it's okay nzanga abwera in 30 minutes andipeza andithandiza. Mpolisi uja okay chabwino. Mpolisi uja kubwerera galimoto mwake kumatani kumapita. Kenako patatha mwina 30 minutes mpolisi uja nkulandira call kunena kuti mbali imene muliyo kukhanga ndi kuli munthu amene tikumusaka, foni yake ikupanga ping around kumene uliwe yoko, wakwera Honda CRV, munthu wamkazi tikumusakasaka kukhanga wapanga chiwembu kudera lina inali site ina. Mpolisi uja Honda ndamusiyapo munthu wina wake matera ake aphulika. Ali yes Chinese wamkazi ali yes alitadikira ndibwerere bora ndikampeza amati nzake akubwera akuzamutenga. Mpolisi uja ndikutembenuka kutani kubwerera. Nde bodeka mwina jambula yonse mukhoza apapa posalira so kufotokoza muyiona nokha encounter atapita. Mpolisi mena amapita kachiwiripo anala kudziwa kuti munthu ito osagidwa koma amapanga pretend kuti azikhanga kuti sakudziwa ngati kuti vuto ndilachani ndilatheyala, koma amadziwa kuti munthu uyu ndi criminal akufunika. Ndi amayeneranso kuzitetezaso yekha amapanga za mantha fasa akudziwa kuti galimoto muli chani. Komanso Heiyan koyamba amakhanga kuti nayeso akupanga pretend kenako anazaziwa kuti mpolisiyu akuziwa zimene akuchita. Nde iye amalimbikira kuti afuna alowe galimoto atenge zinthu, koma polisi samafuna kuti iye alowe galimoto fa amadziwa kuti mwina galimoto muli china chake maka waombera munthu
ndekuti akhoza kukhala ndi mfuti komanso munthu udafuna uthawa sunganenere kuti apanga chani ndekwina kuti aonani nokha zimene zinachitika. You still here? What happened? He don't come, man. Oh, he's still not here? Yeah, 1 hour. 1 hour? It's just 30 minutes. Okay, you want me to see if I can help you? No, my friends come. Okay, is he coming from Albuquerque? Ooh. Is he bringing you a flat tire? Is he bringing you a tire? Hey, you can bring me you can take me, go here. You can take me, go here. Thank you. Oh, you want me to take you Yeah, there? you take me. Oh, well, let me see. But are they still gonna come get you? Yeah, he come here. He will get the car go. Oh, okay. You take me? I don't know yet. Let me see. Let me see what your car looks like. See, maybe I have a tire. I can help you with it. You can help me? Yeah. Let's see if. Are you so tell me? Let's see. Ooh, you did a good job. What happened? Stand over here out of the street, okay? I don't know. Yeah. 580 Sinka. Let me see if I could take you there to Manal. You take me out? I have a 28 out of Pennsylvania. Yeah, and I'll be able to take you. Another one? Yeah. Okay. Lincoln Mary William 2597. I'll be out with 41. It's only that side? Any spare tires? Yeah, I'm gonna see if they have spare tires for you. You know? Hello? Hello? No, I'm out here with a stranded motorist with that 28 I gave you. Yes. No, I'm at the 191. They're checking. Hello? Yeah. No. Okay. All right. All right. Bye. They're gonna call me back. So I get the car? Are you cold? Oh, okay. Hold on. Just wait for a minute. Is it cold? Aren't you from Pennsylvania? It's not cold there? Oh, no. It's warm? Cold too. Oh, it's both places is cold? Yeah. Can I take the clothes? Huh? I go to the car and take the clothes. Oh, you need clothes from there? Oh, okay, hold on. What did you need from there? What? What did you need from there? What do you need from there? Clothes. Oh, Take the clothes. okay. All right. Well, just hold on, okay? Right here. I don't know, because I don't know what's in your car. You can open. Okay, well, I don't know what's in there. I just got to make sure there's no one else or anything else in there. You can open it. Okay, just for right now, let me see if your hands. Let me see your hand. Why? So I'm going to just detain you for a little bit until I figure out what's in your car. What? Let me see what's in your car, and then I'll get you your jacket. Okay. Hold on. What do you mean? Why? Huh? Because I'm going to see what's in your car. Why you cut me? No, I'm going to just detain you for I can see. Get your sweater. Yeah, but what you cut me? What? Why you cut me? Because I'm going to get your sweater. Hold on. I'll get your sweater. What happened? Nothing happened. You're moving around. I know. Stop moving. Okay, you put me out. Stop. Okay, put me out. No, I'm not getting you out. Stop right there. Stop. Turn on your belly. Get on your belly. Get on your belly. Oh my God. I'm gonna stand right here. Come on. Take care of what you gotta take care of. He's good. He's good. I stopped to help. He's the only one seater? Yeah.
kenako anammanga choncho, atammanga mpamene amazazindikira kuti Heiyan uja akuti anali ndi mimba. Kusonyeza ngati kuti anatenga dala mimba ya Justin uja, azoti Justin ndokwatira ali ndi banja lake, kumaona ngati ino kuti mwina faita akukana kunkwatira kwinako, mwina akatenga mimba ndi amutanino amukwatira. Nesi zikudziwika kuti mwina atamuza kuti ndili ndi mimba nsiyeni mkazi wake uja, mwina so anamusekaso kachitatu kuti ya singasiye mkazi anga ifacha zimenezo, mwina kupsya mtima kumutani kumuombera. Mgalimoto mwake atayang'ana anapezamo mfuti ya fully loaded yodzaza yabwinobwino zipolopolo zonse menemo. Muja amalimbikira kuti ndifuna ndipite mgalimoto ndikatenge pena kuti kaya akatenge zovala akatenge chani, amafunisisa kulowa mgalimoto ndi khangala amafuna kutenga mfuti yomwina kuti amuopseze mpolisi kuti athawe. Komanso anapezamo ndrama cash $90,000 kuti no kunali kuthawa kuti akayamba moyo wina, kandama zo anazitenga kuti. Komanso anabaso tizinthu tina ngati watch, maringi a Justin Lee uja, nde anamutenga anamubwezeresa ku New York kumene anathawa kuti akazengedwa mulandu wake sunathe. Mwina facho kuti analali ndi mimba inayi 2021 akadadikirira abe kunena kuti amuzenge mulandu, palibe update kuti anamuchacha bwanji, koma kuchoka 2021 ndiye kuti mwanayo ndi wothamangaso pano. Imene ndi nkhani ya Heiyan Deng ndi a Justin Lee akuti kunjoya, ananjoya ndi munthu olakwika kupanga chiti mkazi wake banja labwinobwino loti samafuna nkulisiya komwe, koma kupanga kupitiriza mpaka anakatani anakaphedwa nazo ndi azimayi ena achabe. Imene ndi nkhani yawo. Zikomo kwambiri.